Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam, Bos. Kaba proyek nan di Abai, Bos, mancik, yo? Iyo, Bos. Di apo, bapo perkiraan dana ni, yo? Perkiraan dana no sa-M, Bos. Wih. Apo kaba, Bos? Eh, ndak itu mah. Kalau dicaliak-caliak dana pagu dana proyek Bos lai gadang. Di rumah dulu lai. Eh, itulah, Bos, apo-apo. Lah banyak kawan-kawan nan ngecek, Bos, Bos. Jadi, nan Frankie tu lah jadi no ini? Antah bapo lah, Bos. Kaba-kaba no alah, tapi awak dak ado pi undangan no, Bos. Itu kaba dapek-dapek di nan dari kawan, Bang. Kaba takuik itu. Tolonglah, jan maleh ancua tasobok inyo, kan. Iyolah. Ah, tolong aja. Kecek no, bi tahun ko, Bos. Iyo. Kalau indak, no, bi tahun ko apo dah? Indak tu, apo lah caro, nanti lah jodoh deh, kan. Iyo. Ah, kiro-kiro lai bisa dipanggia Frankie lah. Di mano cubo telepon lah, Bos, ado nomor itu lah. Oh, nomor lah. Telepon lah. Kenapa, eh? Ko ado Bang Leon Temi mancari prank, ado ka dikecek no, antah ko ka dikecek no. Ah, iyolah. Ah, Wan Is ko. Ah, iyolah. Eh, apo yo Frankie ndak, Bos? Anu, lai ka pai ka siko, Bos. Ah, kadang-kadang urang yo sirawa kan. Itu apo? Apo ka dipicayo? Lai picayo, Bos, ah, nan boleh. Ilai, Bos. Wan talai no ka siko. Cayo no. Cubolah. Bara jam ah. Kok nunggu je kok. Ado tibo-tibo. Iyo keceknyo lai ko. Ah, dah lah malam ah. Dek awak dah lah rumah, Bos, alun lai. Iyo lah, Bos. Kok pulang ya? Iyo, Bos. Ah. Mudah-mudahan proyek tu dapek modal baliak lah, ya. Iyo, iyo. Ah, tu doa-doanyo lah, Bos. Tu masuk penjaro sudah tu, deh. Jadi, Bos. Jadi. Assalamualaikum. Salam, Bos.